Mejuah-juah man banta kerina, kelasi si menda Dili Tua, e maka sibenaken menda sermon perpulungen jabu-jabunta tanggal 23 seh 29 Juli, mari ras kita ertoto. I bas keleng atendu Tuhan, temanindu kami i bas kesempatan enda, pakeken kami waktu enda guna sermon, alu pengarapen kami Kam hadir i tengah-tengah kami ngajari kami, gelah banci katandu si bakal ipeseh kami man perpulungenndu, ngasup kami nurikenca ras ngangkaisa, guna ipeseh kami ku tengah-tengah perpulungen. Terpujilah Kam, berekenndu kebijaken man kami, reh kami i bas Tuhan Jesus Kristus, Juru Selamat kami. Amin. Kata Dibata si jadi bahan sermonta bas perpulungen jabu-jabunta sekalenda, Keluaran 18 ayat 24 seh 27. Ibegiken Musa pedah mamana Jetro, e maka ipilihna kalak si ngasup jadi pemimpin i bas kalak Israel nari kerina. Itugaskenna ia jadi si mimpin 1000 kalak, 100 kalak, 50 kalak, ras 10 kalak. Dahinna e me kap jadi hakim si tetap i tengah-tengah bangsa e. Maba perkara-perkara si sulit man Musa, tapi perkara-perkara si kitik ia jine mutuskenca. Kenca ikataken Musa mejuah-juah man Jetro, e maka mulih mamana e ku negerina. Jadi senina ras turang, si jadi tema perpulungen jabu-jabunta enda megiken pedah. Megiken pedah si tuhuna tergantung ise kin si mereken pedah e. Adi si mereken pedah e kalak isegani, e si tuhuna lit kemungkinen pedah e ipatuhi. Tapi adi kune si mereken pedah e labo kalak isegani, tah pe kalak si biasa-biasa saja, enda biasana ntah hanya sekedar begi, tapi la ipakeken. Enda si tuhuna duniawi sifatna. Gereja si tuhuna berusaha menghilangkan si bagenda rupana, sebab adi kune ikataken pedah, adi pedah e mehuli, ise pe si nehkenca, enda harus nge ipake, sebab enda maba kiniulin ku bas tengah-tengah kegeluhen. Labo ngenen ise jelmana si mereken pedah e. Enca ke si peduaken, kai pedah ras kai pesanna, e pe sangat menentuken ipake ntah lang. Lit pedah la murah ngelakokenca, lit pedah la terterima akal sehat, tapi lit pedah terterima akal sehat, murah ka ngelakokenca, si enda banci jadi mungkin banci terpake i bas tengah-tengah kegeluhen enda, ibegiken ras ilakoken minter. Jadi bage pe ndai si tuhuna si idah i bas ogenta enda, Jetro, ia mereken pedah man Musa. Jetro kalak si mediate nandangi kesuliten kalak si deban. E maka iberekenna pedah man Musa, sebab idahna kesuliten Musa luar biasa sebagai pemimpin Israel. Gelah Musa ula akapna latihsa ngalo-ngalo perkara si terjadi i tengah-tengah kalak Israel. Kalak Israel pe merasa dilayani i bas kerina masalahna. Alu bage usul Jetro enda mehuli kal akapna maka selaku pemimpin, gelah ula latihsa akapna memimpin, perkara-perkara si nterem pe semakin cepat terselesaikan. E makana Musa mereken pedah enda man Musa. Jetro mereken pedah enda man Musa. Si peempatken, Musa meteruk kal ukurna. Anem gia sekalak manusia si terpelajar, sekalak pemimpin utama i bas perberkat Israel nari, perberkat Israel i taneh Mesir nari, nggit kal ia terbuka nandangi masukan-masukan i bas kalak si deban nari. Tah pe terbuka atas kritikan kalak si deban guna kemajuan. E maka pedah Jetro labo saja ibegi Musa, tapi idalankenna ras ipatuhina. Em si idah i bas ogen enda. Walaupun ia sekalak si enggo terpelajar, si enggo ididik berbagai ilmu pengetahuan i Mesir, tapi labo ia tinggi hati, tapi ibegikenna pengajaren kalak si deban, tupung si e mamana Jetro. Jadi Jetro ras Musa ngenen ras mengakui pentingna pendelegasian tugas. Semakin nterem melayani i tengah-tengah jelma si nterem, semakin baik. Semakin cepat tercapai keinginan jelma si nterem, ras semakin teridah hasil pelayanan e sendiri. Tapi pelayan ku jelma si nterem arus iawali lebe alu pembekalan-pembekalan pelayan e sendiri. Ntah pe i tengah-tengah gereja si enggo biasa sibegi e me TOT, melatih pelatih. Bagem si tuhuna iusulken Jetro man Musa guna banci i bas pelayanan ngelayani jelma si nterem tercapai dengan baik. I bas dahin Berita Si Meriah pe berlaku, semakin banyak bekerja, semakin baik i lebe-lebe Dibata. Labo ate Tuhan bermain sendiri, ntah pe ikataken single fighter, tah pe pendeta sentris. Kai pe pendeta, tah ketua runggun sentris, kai pe ketua runggun, dahin-dahin idungi oleh sekalak jelma saja. Tentu enda labo hal si baik. Lit nge enda si tuhuna sura-sura Dibata, gelah dung dahin e tapi idahiken nterem jelma, labo atena idahiken sekalak jelma saja. I bas dahin-dahin si sifatna guna kiniulin jelma si nterem, perlu pendelegasian tugas, gelah presentasi pencapaian si niarapken semakin tinggi ras semakin berkualitas. Alu bage maka si erdahin pe semakin efektif ras semakin efisien, baik i bas waktu bage pe hasil kerja ras kualitas kerja. Kemampuan sekalak jelma untuk ndungi masalah pasti memang terbatas. Kapasitas setiap jelma pe la kabo seri. Lit nge si ngasup mimpin 1000 kalak, lit si ngasup mimpin 100 kalak, lit ka si mimpin 50 kalak, ntah pe mimpin 10 kalak. Kerina enda dikune ilatih dengan baik, dingen iberdayakan guna menyelesaikan perkara si lit, maka hasil kerjana pasti lebih baik asa sekalak ngenca erdahin. Hanya hal-hal si sulit saja enda arus iselesaikan oleh pemimpin utama. Hal-hal kecil enda banci diurus oleh kelompok kecil saja. Senina ras turang, gerejanta GBKP lit runggun, lit klasis, lit moderamen. Tah la gia persis kal bagi si nimaksudken Jetro enda, tapi lit semacam jalan pikiren Jetro. Perkara-perkara besar iselesaikan di skop yang lebih besar. Perkara-perkara kecil diselesaikan i bas kelompok kecil. I bas runggun pe mekatep isingetken Jetro system. Sekalak pertua memimpin 10 rumah tangga. Alu bage kerina anggota jemaat la lit si la iperdiateken, baik perku gerejana, bage pe i bas persembahenna, keriahenna, kesehatenna, perbebenna, ras si debanna. Jetro system enda labo situhuna lit peluang untuk memecah-mecah perpulungen, tapi guna memudahkan pelayanan. Enda merupakan strategi pelayanan i tengah-tengah perpulungen, gelah kerina anggota ngawan merasa dilayani, merasa diperhatikan, janah si melayani pe semakin banyak terlibat. Alu bage maka lanai lit kari anggota perpulungen, sekian tahun ia la ia reh-reh, tapi gelarna tetap denga terdaftar sebagai anggota jemaat. Janah mungkin banci jadi kalak si bage bentukna banci ikategoriken sebagai anggota jemaat tercecer. Lanai iperdiateken perkadena pe. Tapi ia dalam tanggung jawab runggun gereja denga. Jadi, semakin kecil kemungkinan terjadi hal si bagenda adi kune ilakoken Jetro sistem enda. Jadi, i bas Jetro sistem e situhuna sangat positif untuk pelayanan lebih baik ke depan. Erkite-kiteken genduari melala anggota jemaat e, ban teremna sada runggun e, lanai bo idah ia ku gereja ntah la ku gereja. Lanai bo idah pe ia kuga keberadanna. Alu bage maka situhuna ia ibarat si man permakanan ndai enggo pasti kurang ipermakani. E makana murah saja ia papah, murah saja ia ipengaruhi pengajar-pengajaren papah si erbahanca lanai ia tutus ku perpulungen. E makana litna pembagian tugas guna idahiken oleh serayan, maka anggota perpulungen semakin terpermakani, iperdiateken kai masalahna, kai keriahenna, alu bage banci iberdayaken semaksimal mungkin. Enda me pedah si nibereken Jetro man Musa, alu pengarapen enda jadi representatif ku tengah-tengah perpulungenta, i bas runggun gerejanta, guna banci sipake strategi enda gelah erteremna kalak aktif i bas dahin pelayan gereja. Sue ras tahun 2023 enda, sasaran pelayan gerejanta e mekap jemaat menjadi pelaku aktif pelayanan. Jadi lanai ersada-sada, kerina kita arus ikut muat bagin dalam tugas pelayanan gereja. Em sura-sura Tuhan nandangi kita arah PJJ enda. Mari ras kita ertoto. Terpujilah Kam, Tuhan, arah kataNdu si enggo igargari kami. I bas kerina kekurangen Kam pagi ngelengkapisa, Kam nampati kami, Kam mereken kebijaken, gelah kataNdu enda ipeseh kami alu payo ku tengah-tengah perpulungen, perpulungen pe merasa dilayani, kami pe malem ate kami i bas pelayanan kami. Bagenda Bapa, terpuji Kam i bas gelar Jesus Kristus, Tuhan dingen Juru Selamat kami. Amin. Bujur ras mejuah-juah, salam sehat man banta kerina.